Ntxhais hluas nkauj coob them nplooj ntxhab ua pom meb fib na. Ua li ha, peb tsis mus hauv na mas. Ua li mas mus nqa txhua yam hmoov kiag. Ab npawg Kaws, lub txaj peb cog twb yuav txug li, peb tus nab txwv khoob ntxhuv txaj twb tsis muaj, yog cas koj puas muaj lub tswv yim peb mus ntxhab tau txaj noj txoj peb cog? Ab npawg Play, koj cheb khwb txaj me tau muaj ntau mas, txhais koj tsis xyaab khwb li mas. Yog li koj lub khob chaw khwb txaj nyob tiag? No puab tas ntxag npab neeg, ces muaj hauj lwm zoo ua, ib lub hlis luag nqau them, muaj ntxhais hluas nkauj coob them nplooj ntxhab ua pom meb fib na. Ua li ha, peb tsis mus hauv na mas. Ua li mas mus nqa txhua yam hmoov kiag. Tsuas npaum koj peb tug na, yog cas mus ntxhab tau txhej mus nrog npab neeg a? Txhob txhaj muab khiav rau koj tus na, kuv twb moog dlua lawm. Xwb yog ne. Ob hnub tus npawg coj kuv moog dlua ib zag kuv twb paub tsheb tab txhej nyob twg lawm. Yog li no tsis moog lawm yog li. Npawg Play, txug lawm, txug na kis kib txhej lawm. Txug na kis txhej ka. Kis txhej lawm txug na. Ua ntej li. Txog ntev tab rau npam tuaj txug kis txhej na. Nyob no tog txhej lawm ka. Nyob no tog txhej ka. Sab phem li zaum no tag koj txhej koj tuaj lawm. Koj muaj txhej dhau twg no mas npawg? Muaj mas, thaum ub peb tog tuaj plag tuaj txug lawm. Nyob tog plag. Txhej tab dlag tsis pum tuaj. Tsam ntev dlag ib plag tuaj puas tod plag tuaj. Txog zuag pw plag lawm ko. Npawg, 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 xav las yuav tsaus ntuj twb tsis pum txhej tuaj. Tsam thaum ub peb tog tuaj plag los ntev dlag os. Twb yuav tsaus ntuj dlub lawm cas. Tog plag haib kab tuaj ko. Tog plag. Tej thaum yuav tuaj txug lawm. Ub, dlub koj yawg, txhej twb tsis tuaj. Yog dlub yoog dlag. Tuaj txug txug dlub dlub twb tsis pum txhej tuaj ntshai peb txug txug txhej dhau tod na. No tias tsis hnov tuaj los. Yog li peb rov qab mus txeb dlub lawm. Tog tab dlag tog tsis pum tuaj.